La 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 la
Atiki iroju ko to sore fun ni iwa na ni omo ero ikoko iwa ma lo ba ti sekun de rin fi ase re sun kunkun aye mi dosan ni o mi je mi nu olojoju lo bala mu omo du kari ola
mi ogu koto koto laye mi ya robi ma fi da mi lola Yeah.
Yeah.
Is
zama shita vidara ini tesi ati Allah fakathir bi salati ala muamma Allah fakathir bi salati ala muamma Allah ani bafe Salati ala Muhammad Allah ani ba fe ori aye pelorun shati ma she salatu fu Muhammad mi Bala nu dide, ko si ran si mi. Oba ti sanu eda.
simi.
shise to nse wa mala aro ti o le dide asima rise Where oda ma fi temi wo ma fi number ti ta temi lara Tomorrow, I'll go to the city.
se Juicy.
Fun wa ni mi mo to
wo fun wa la ri siki to po wo fa ma re re sike awa wo so wa ninu musiba ye o ba se logbon ta bi lorun ni asi alu ala uma ile ma ile ma ta fiya si pari si ko wa siya alada walada so diya wa baraka ta ke si ata baba sami ninu I know.